Chemisage longue distance effectué par Locamex Rhône-Alpes. Bande de fond. Un chemisage effectué à environ 4 mètres du point d'entrée de la bande de fond. Suite à une rupture derrière le mur du bassin. Voilà. Là on est en plein dans l'ancienne zone de casse. Et après le coude qui retourne au local technique. Locamex Rhône-Alpes.